Tanan niya man ag kinadakes, agpatinggamit lang na ita. Yor nagragragsak da, itata, ngal daw, iti sumarsarno, uno palabas bulbulan taw-tawin, addanto, data, iti sumapak na metlaan, iti kinadakes, nga pagpatinggaan da metlaan. Iso nga habang sibiyag tayo, aramidin tayo, iti nasaya at akabailan tayo, kadiktiban banag, lalo, kadikiti, na Diyosan asursuro, nga intayo aramidin. Ta kinunana digitoy apagsasaw amabasa iti Roma 2 iti 16. Inton aldaw iti Dios ukuman nanto kadagiti palpalimed kadagiti tattao. So daytatin na ibagbaga no anyaman a kinadakes ukuman na iti Dios digita ngar aramid gapu kini Hesukristo akasmayan nurot iti banghelyo. Isu nga digitoy nga pagsasao aramidin tayo tapno maragsakan iti Dios tadi gito iti panakarupa tayo hala nga daytoy makita arupa no dikit dayjay may kadwa arupa tayo gapu kadagiti aramid tayo sasao tayo metag ngayon na ibagbaga iso nga adda ti pagpatinggaan iti tao metlaen no lumakay man wano bumakit wano yoray ubing palang wano adda ito nagtityan dayta adda nga pagpatinggaan. Isu kadigito ngayon tayo saksakin natin gapu iti panungpalan. Panungpalan iti tao. Saan ka nga panungpalan daytoy alubong. Kadigito'y apagasao ngayon na ibagbaga iti Roma 6 iti 21. Anya nga roti bunga nga adda kada kayo idi kadigiti abanbanag nga ibayin niyo ita. Iti panungpalan nagigi abanbanag iso ni patay. Suray tatin na ibagbaga ipapaawat a panungpalan. Panungpalan iti tao. Takinunana digitoy nga ibagbaga na iti Juan 12 iti 48. Iti tumalikod kanya ket di naawaten dagiti saok adda manghukom kinkwana iti sao nga insaok iso iti manghukom kinkwana iti kamaudyanan ngal daw so dayta nga iti kamaudyanan iso dayjay ipapatay so dayta tinna ipapaawat kada tayo igitoy asasao iti Hebreo 9 iti 17 tatis ti testamento adda biled na iti kalpasan iti papatay na awan ti anyaman apateg na no sibibiyag pay nagsistar so dayta isu nga dumatay ti taon adda bileg na idi so dayjay mabati iti lasag sumina iti espiritu so dayta nga no umay na po nga Hesukristo iso ikuyog na iti nakapudno kadigitoy ngar aramid iti adda itoy alubong. Takinunana digitoy ang mabasa iti Proverbio 15 iti 24 iti basirib ti dalan iti biag agpangato gayam di sirib tayo agpangato tapno mapanawan na iti tanam na iti baba ta mapanawan tayo metlaeng na kinunana daytoy alasag nga mabati ditoy alubong. Kastalaang iti kasimple met iti naipapaawat ka tayo siguro maawatan tayo met analaing kadagitoy akay papanan na igitoy apagsasao so dayta iti kabuklan ngayon na ipatpataros kada tayo katigitoy iti inda sinagsagaba idi dagiti mamadto nakapudno ken ingana iti paset na po nga Hesukristo iti baro at tulag kadagiti adalan na iso nga nalpas nagpatingga kini Juan digitoy ket nabo iti linaon ti Biblia ngay iso itin tayo soksokimaten nga amwen iti kinapudno ket agyamanak no maawatan nyo ket agyamanak met digitoy ngayon nak isishare kada kayo
gaputi Facebook online Bible study gating ka i-share at agyaman iti Diyos Ama ang manakabalin sa amin. Amen.